من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду: цициг стерилизовать еш операци ян мегий цунна аьлла. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Аслангахьа акхароша стерилизовать еш, царна операци ян мегаш дац, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисангахь иза деана ма-хиллара. Делахь а Ӏеламнаха цигахь билгалдо, нагахь санна цхьана пайдан иза далахь, я, масалан, цхьа зе юхатухуш иза далахь, иштта чохь мегар ду иза аьлла, тӀаккха Пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу кхидолу хьадисашна тӀе а тевжина, Ӏеламнаха хьахийна иза. Масалан, церах имам Нававис аьлла, шайн жижиг даа мегаш йоцуш йолу животный, иза жима йолуш я йоккха йолуш, и стерилизаци цунна ян мегаш дац аьлла. Амма шайн жижиг даа мегаш йолу животный хьаэцча, цунна и жима йолчу хенахь ян мегаш ду аьлла цо, хӀунда аьлча цунах пайда хуьлуш болу дела. И хьахулуш болу пайда хӀун бу? Оцу жижигга кӀеда а, мерза а долуш хуьлу дела. Иштта и стерилизаци йича цунна. ТӀаккха иштта деана хьадис ду Пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бийна хилла болу ши ка иштта стерилизованный хилла бара уьш аьлла. То есть оцунна царна шен жижиг даа мегаш йолу животныйна, цунна жижигга кӀеда хуьлу, мерза хуьлу аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха иштта шен жижиг даа мегаш йоцуш йолу животный хьахийча, церан хьокъехь Ӏеламнаха хьахийна, церан хьокъехь, иштта нагахь санна иза пайденна хир долуш далахь, пайдан дуьхьа иза деш далахь, зе юхатухархьама иза деш далахь, иза мегар ду аьлла. Иза Ӏеламнаха мегар ду аьлла. Имам Ибну Маза аль-Бухари аль-Хьанафи хилла волуш волу, цо ма хьахдара, тӀаккха саннур олуш долу цициг ду-кх иза. Цунна и стерилизаци яр мегаш ду аьлла цо, цхьа дуьхьало йолуш хӀума дац цигахь. Нагахь санна оцунгахьа пайда балахь аьлла цо. Пайда балахьа, иштта зе юхатухар далахь. ТӀаккха имам Ибну Рушдса хьахийна, имам Маликагара деана аьлла, говранна, масалан, ша мелла ца хьераяьлла йолу говр я аьлларг ца деш йолу говра, цунна и стерилизаци яргахьа цхьа а новкъарло йолуш хӀума дац, иза ян мегаш ду аьлла хьахийна цуьнгара. Нагахь санна и я бахьана далахь, яъни и зе юхатоха, я цунах пайда хилийта. Иштта хьолехьа Ӏеламнаха цу хьокъехь хьахийна, тӀаккха дика хууш верг АллахӀ ву, нагахь санна оцунгахьа зе юхатохархьама, пайда хилийтархьама иза деш далахьа, иза мегар долуш долу хӀума ду иза, валлаху аӀлам.